Bismillahirrahmanirrahim Jadi hidayah ada dua, yang pertama namanya hidayatul irsyad yaitu seorang berusaha memberi petunjuk dan ini bisa dilakukan oleh siapa saja setiap kaum muslimin ya bisa berusaha uh, mengajarkan islam, mengajarkan kebenaran kepada yang lain dan Rasulullah s.a.w. memberi motivasi, kata Rasulullah s.a.w. la'ayyah diaw'lahu bika rojulan wahidan khairun laka min humrin na'am seandainya Allah memberi hidayah kepada seorang dengan sebab engkau dengan sebab engkau memberi petunjuk dengan sebab engkau berdakwah dengan sebab engkau mengantarkan mereka kepada kebenaran maka itu lebih baik bagi engkau daripada onta merah ini dalil bahwasanya setiap orang disuruh berusaha untuk melakukan hidayatul irsyad memberi petunjuk tetapi yang memberi taufik seorang hatinya mendapat hidayah atau tidak itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala hanyalah Allah Subhanahu wa taala jadi hidayah dua hidayah itu hidayatul irsyad dan hidayah itu taufiq hidayatul taufiq itu hanya hak murni murni hak Allah Subhanahu wa taala dan terlalu banyak dalil akan hal ini ya Allah Subhanahu wa taala berfirman misalnya dzalika hudallahi yahdi bihi may yasha wa may yudlilillahi famalahu min had demikianlah itu adalah petunjuk Allah. Allah beri petunjuk dengannya kepada yang Allah kehendaki. Wa man yudlilillahu famalahu min had. Adapun orang yang disesatkan oleh Allah maka tidak ada yang bisa beri petunjuk kepadanya. Dalam ayat yang lain kata Allah Subhanahu wa taala, mayasyaillahu yudlilhu wa mayasya' yaj'aluhu ala siratin mustaqim. Barang siapa yang Allah kehendaki, Allah akan sesatkan dan barang siapa yang Allah kehendaki maka Allah akan jadikan dia di atas jalan yang lurus. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, "Mayyahdihillahu fahuwal muhtadi wa mayyudlil faulaika humul khasirun." Barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dialah itu yang mendapatkan petunjuk. Dan barang siapa yang disatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka adalah orang-orang yang yang merugi. Jadi benar-benar hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seandainya sebab-sebab hidayah sudah terkumpulkan para petunjuk hidayatul irsyad sudah terkumpulkan, ya, segala sebab sudah terkumpulkan. Namun kalau Allah tidak beri hidayah, maka tidak akan dapat hidayah. Seperti Allah berfirman dalam surat Al-An'am, kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata, wa kallamahumul mauta, wa hasharna alaihim kulla shayin kubulan, maka yu'minu illa ayya Allah." Walakin aktharahum yajhalun kata Allah Subhanahu wa taala kalau ha ya ta sekiranya kami turunkan malaikat kepada mereka dan orang-orang yang telah mati berbicara dengan mereka. Jadi Allah turunkan sebab hidayah. Malaikat turun bertemu dengan mereka. Yang sudah mati nenek, nenek moyang mereka hidup lagi untuk ngomong mereka, ayo beriman, ayo beriman. Malaikat turun suruh beriman. Apalagi kurang sebab hidayah. Wahasharna alaihim kulla shayin kubula dan kami kumpulkan pula segala sesuatu ke hadapan mereka. Apa yang mereka hendaki, harta yang mereka kehendaki, segala sesuatu dikumpulkan. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, Maka nuliuamnu, illa syaa Allah. Mereka tidak bakalan beriman kecuali dengan kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Walakin aktherahum yajhalun. Akan tapi kebanyakan mereka jahil. Jadi meskipun sebab hidayah luar biasa, hidayah tul irsyad luar biasa, namun kalau Allah tidak berikan hidayah taufik, maka seorang tidak bisa mendapat hidayah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah alazim.